Yupaychakuwan munakuyninta qowan sonqoy junt'asqa. Chinkasqata rikuspa khuyawaspa wajyawan qhespichiwanta. Chinkasqata rikuspa khuyawaspa wajyawan qhespichiwanta. Pita manchachikusaj Salvador niwan kaspa seguro kani. Llakiyniy tukukapun sonqoypi pay kawsakun salvasqa kani. Glorianta willamusaj wiñaypajtaj takisaj payllamanpuni. Glorianta willamusaj wiñaypajtaj takisaj payllamanpuni. Unanchayta atinki mayninta rinaykita tarinaykipaj. Cruzpi juchasniykita munakususpa apan uyarillayña. Kusiyniyki pay kanqa atiytapis qosonqa ama saqeychu. Kusiyniyki pay kanqa atiytapis qosonqa ama saqeychu. Kusiyniyki pay kanqa atiytapis qosonqa ama saqeychu. Kay pachapi kaspa waqaspa purini. Kay pachapi kaspa waqaspa purini. Ay Dioslla kusichiwan payman qayllajtin. Dioslla kusichiwan payman qayllajtin. Oqharillawayña janaj pacha llajtaman. Oqharillawayña janaj pacha llajtaman. Ay wiñay kawsayniyta qopuwankiña. Wiñay kawsayniyta qopuwankiña. Purichiway Señor munayniykiman jina. Purichiway Señor munayniykiman jina. Ay qori llajtaykiman qanwan ripusaj. Qori llajtaykiman qanwan ripusaj. Pusarillawayña kallpaykita qospa. Pusarillawayña kallpaykita qospa. Ay wiñay kawsayniyta Cristolla qowan. Wiñay kawsayniyta Cristolla qowan. Jatun kusiy kachun kunan p'unchayqa uj wata tawanpi. Kusiy kachun kunan p'unchayqa, uj watatawampis juntasqaykipi. Waqaychasuchun kawsaj Diosninchej, kawsakuyniykipi wiñaynintinpaj. Waqaychasuchun kawsaj Diosninchej, kawsakuyniykipi wiñaynintinpaj. Diosqa nishawanchej santo qhelqanpi, qanwanmin kashani wiñaynintinpaj. Diosqa nishawanchej santo qhelqanpi, qanwanmin kashani wiñaynintinpaj. Sajra kaymanta waqaychasuchun, tukuy sonqoykiwan creellay paypi. Sajra kaymanta waqaychasuchun, tukuy sonqoykiwan creellay paypi. Llakiypis jamojtin, phutiypis kajtin, Diosnillanchej atin khuyakusuyta. Llakiypis jamojtin, phutiypis kajtin, Diosnillanchej atin khuyakusuyta. Wawqesniykeqa may munakuywan ujllaykurisunku p'unchayniykipi. Wawqesniykeqa may munakuywan ujllaykurisunku p'unchayniykipi. Dios bendicisuchun kawsayniykita, Dios yanapasuchun puriyniykipi. Dios bendicisuchun kawsayniykita, Dios yanapasuchun puriyniykipi. Kusisqalla kay kunanqa wawqey, wata junt'aykuspa Diosllata qhatiy. Kusisqalla kay kunanqa wawqey, wata junt'aykuspa Diosllata qhatiy. Kusisqalla kay kunanqa wawqey, wata junt'aykuspa Diosllata qhatiy. Yupaychamusaj munakuq salvawaqniyta. Hanaq pachapi ni huchayuq Señorniypaq ñawpaqinpi kusiyta ñuqa tariniña Salvadorniypaq ladonpi. Kusikusaj hanaq pachapi wiñaypaq wiñaynintinpaq Jesusta yupaychamusaj munakuq Mana qhechuwanchu sonqoypi kusikuyniyta Jesus niwantaq kawsamusaq hanaq pacha kanchayninpi. Kusikusaj hanaq pachapi wiñaypaq wiñaynintinpaq Jesusta yupaychamusaj munakuq salvawaqniyta. Kusikusaj hanaq pachapi wiñaypaq Jesusta yupaychamusaj munakuq salvawaqniyta. Kunan p'unchayqa salvakuna q'aya qhepañakama. Kunan p'unchayqa salvakuna q'aya qhepañakama. Wakichikuchej runa masis ama iskayrayaspa. Wakichikuchej runa masis ama iskayrayaspa. Ashka runasa suyasyanku q'aya q'aya nispalla. Ashka runasa suyasyanku q'aya q'aya nispalla. Mana riyta munankuchu Señor Jesucristo ma. Mana riyta munankuchu Señor Jesucristo ma. Dios tatancheqa nisyawanchej hamullaychay wawasni. Dios tatancheqa nisyawanchej hamullaychay wawasni. Ñuqa samarichisaykichej kusisqalla hamuychej. Ñuqa samarichisqaykichej kusisqalla hamuychej. Chakatasqa karqa Cristo Señor ni Ampasqata karqa Salvador ni Kawsarimpunña Señor tukuy atiyniyuq Salvador Wicharimun sepulturamantaqa wañuyta atipan kawsarimpuspa Señor ni kawsaña Salvador ni kawsashan Yanqamin qhawanku sepulturanta. yupaychanku Salvadorta. Kawsarimpunña Señor, tukuy atiyniyoj Salvador. Wicharimun sepulturamantaqa, wañuyta atipan kawsarimpuspa, Señor ni kawsaña, Salvador ni kawsashan. Wañuyta atipan Cristo Señor ni atiyninta qhechun Salvador ni. Kawsarimpunña Señor, tukuy atiyniyoj Salvador. Wicharimun sepulturamantaqa, wañuyta atipan kawsarimpuspa, Señor ni kawsaña, Salvador ni kawsashan. Ñannintamin qatisaj Salvador ni Cristota may munakuywan Paylla waqaychakuwan munakuyninta qowan sonqoy junt'asqa. Chinkasqata rikuspa khuyawaspa wajyawan qhespichiwantaj. Chinkasqata rikuspa khuyawaspa wajyawan qhespichiwantaj. Pita manchachikusaj Salvador niwan kaspa seguro kani. Llakiyniy tukukapun sonqoypi pay kawsakun salvasqa kani. Glorianta willamusaj wiñaypajtaj takisaj payllamanpuni. Glorianta willamusaj wiñaypajtaj takisaj payllamanpuni. Unanchayta atinki mayninta rinaykita tarinaykipaj. Cruzpi huchasniykita munakususpa apan uyarillayña. Kusiyniyki pay kanqa atiytapis qosonqa ama saqeychu. Kusiyniyki pay kanqa atiytapis qosonqa ama saqeychu. Kusiyniyki pay kanqa atiytapis qosonqa ama saqeychu. Uqarillawayña hanaq pacha llaqtaman. Uqarillawayña hanaq pacha llaqtaman. Ay, wiñay kawsayniyta qopuwankiña. Wiñay kawsayniyta qopuwankiña. Purichiway, Señor, munayniykiman hina. Purichiway, Señor, munayniykiman hina. Ay, qori llaqtaykiman qanwan ripusaq. Qori llaqtaykiman qanwan ripusaq. Sarillawayña kallpaykita qospa. Sarillawayña kallpaykita qospa. Ay, wiñay kawsayniyta Cristo qowan. Wiñay kawsayniyta Cristo qowan. Hatun kusiy kachun kunan p'unchayqa, uj watatawanpis juntasqaykipi. Hatun kusiy kachun kunan p'unchayqa, uj watatawanpis juntasqaykipi. Waqaychasuchun kawsaj Diosninchej, kawsakuyniykipi wiñaynintinpaj. Waqaychasuchun kawsaj Diosninchej, kawsakuyniykipi wiñaynintinpaj. Diosqa nishawanchej santo qhelqanpi, qanwanmin kashani wiñaynintinpaj. Diosqa nishawanchej santo qhelqanpi, qanwanmin kashani wiñaynintinpaj. Sajra kaymanta waqaychasuchun, tukuy sonqoykiwan creellay paypi. Sajra kaymanta waqaychasuchun, tukuy sonqoykiwan creellay paypi. Llakiypis jamojtin, phutiypis kajtin, Diosnillanchej atin khuyakusuyta. Llakiypis jamojtin, phutiypis kajtin, Diosnillanchej atin khuyakusuyta. Wawqesniykeqa may munakuywan ujllaykurisunku p'unchayniykipi. Wawqesniykeqa may munakuywan ujllaykurisunku p'unchayniykipi. Dios bendicisuchun kawsayniykita, Dios yanapasuchun puriyniykipi. Dios bendicisuchun kawsayniykita, Dios yanapasuchun puriyniykipi. Kusisqalla kay kunanqa wawqey, wata junt'aykuspa Diosllata qhatiy. Kusisqalla kay kunanqa wawqey, wata junt'aykuspa Diosllata qhatiy. Kusisqalla kay kunanqa wawqe wata juntaykuspa Diosllata qhatiy. Kusikuyniyuqmi kanku wakcha almayuqkunaqa. Kusikuyniyuqmi kanku wakcha. Willkakuti. Willkakuti. Bolivia suyuq sunqunmanta. Cochabamba llaqtamantapacha. Kusiywan misk'i takiykunawan. Tata Diospa simi nisqanmanta yachachiykunawan ima qankunawanña kashan. Willkakuti. Los técnicos, aquí hay un cablerío tremendo, no sé cuál que ha pasado. ¿Cuál micrófono? No sé. ¿Está bien? Muy bien. Ahora sí. Ya. Ñapis kunanqa. Kaypitaq grupo kashan Sal y Luz noqanchejwan ñawpaqpi ashkhatapuni mañakamurqankichej q'omer himnariomanta, q'omer himnariomanta yuyani paykuna kaypi wakisqa kashanku, mayqinkunatachus mañakamurqankichej chayta hermana Macedonia pay hap'isharqa, ajinaqa kay ch'isipi tukuy pikunachus mañakamurqankichej q'omer himnariomanta chaykuna atinkichej mañakamuyta, imaraykuchus paykuna tocaqkuna karqanku ñawpaqpi y takiaqkuna mana hamullankutaqchu, imapis kampuni ashkha ukhupiqa. Chayta nispa riykusunchej kay grupowan mayk'a takiykunataq hina kashanta, Judith. Aschunka kuraqsina kashan, hermanoy. Sut'iasuncha. Ajina kajtenqa ashkha tiyan wakichisqa takiykuna, Tata Diospaj simi nisqanmanta yachakuykunapis kashallantaj, mana cuentata aparikusqaykuchu, mana yuyakusqaykuchu, kunan p'unchayllataj kasqa mamakunaj p'unchaynin. Chaypajpis kanqa uj juch'uysito wakichiysito. Ichari? Ari, hermano, chaypis kallantaj mamakunaj p'unchaynin. Justo kunan diapuni ari. Kunan diapuni kaykusqa. Yuyani mamakunaj p'unchayninpi atinkuman wajyarimuyta, ichari? Ari mamakunaj p'unchaynin kunan p'unchay hatun napaykuy kachun tukuy mamakunapaj Bolivia suyunchajpi yuyarikuspa kunan p'unchay seguramente sábado ninchej hina semana tukukuy familiawan ujchasqa ayllupi qhari warmi wawakunawan hinaqa hatun napaykuy qanpaj kachun hermanay k'acha mama kanki Tata Dios kallpaqusuchun yachayta ñawpajman apanapaj wasninchejta tanqanapaj Señorpa chajranpipuni llank'ajkunaqa pikunachus kunallaraj qhatikuqkunapis chaypi wawasta wiñachispapuni. Kay p'unchay ari nisharqa hina atiwajchej kay ch'isi kay wakichiypi aparichimuyta audio kanman ichapis mana wajyayta ñawpa urqhuriy atiyumanchu chaywanpis aparichimuwajchej celularniyki yupaynin mayqintaj kashan chayta jaywarisunchej. Audiopa aparichimuwaj napaykuyniykita, ichachus mamayki kashan La Paz llajtapi, Santa Cruz llajtapi, qantaj kashanki Argentina, Brasil, chayri Chile suyumantachu qhawariwayku kay wakichiyta. Wajyarimuy atinki, aparichimuy atinki audio, mana chay qhelqarimunki, napaykurinapaj kay ch'isi mamakunata kusirichinapaj. Mamakuna kusirikuna kachun, noqapis qallariyllapi kaypi karqushani, hatun raymi wakisqa kashan ayri aylluyukumanta, chayman kutiriqpacha. Hinaqa qhepan killaspi ujcharikushallasunchej kashanqa waj wakichiykunapis Tata Diosmanta mañanapuni kachun ichapis semanapi ujtapis llojsirishasunchej Tata Calixto. Ari ajina kashan niyapis wata junt'aynin audio eventos junio killapi chayarqamushallañataj iskay watataña llojsishanchej. 21 p'unchay junio killapi. Ari, 21 p'unchayta qankunawan raymi chaykushasunchej audio eventos wata junt'ayninta. Ajina kajtenqa wakichiykuna kanqa munasqa kawsaqkuna Tata Diosmanta mañanachej ama kay equipos imanakullanchus imapis kampuni qhespirichiwayku chaywanpis yachakushanku paykunapis noqaykupis Tata Diospaj imasninpi mana facillachu ruway kashan. Qankunaj yanapaykichejwan pisimanta pisi aswan ch'uwanchayta atisunchej. Chayta nispa kunan qallariykusunchej pacha takiykunawan ama parasqalla kananpaj. Takiqkunaqa kaypi karishan hermananchej wakisqa, tocaqkunapis karishanku ari kunan ch'isi kusirikunanchejpaj acordeón, guitarras, charango karishan, qanpis kusirikuy wasiykipi kashanki chayqa himnariyki hap'iy ari yuyaririkuy ichachus hawa suyumanta Estados Unidosmantachus chayri qhawarimuwaykuchus España suyukunamanta kusirikuy Bolivia suyunchejpa sonqonmanta Qochapampa llaqtamanta Willkakuti wakichiy qanwan audio eventos neqta sal y luz. Noqanchejwan. Adelante mis hermanos. Cristollaman qoni tukuy kawsayniyta, paylla Chayqa chay hinata paykunapis yupaychaspa kanku ari Tata Diosman. Chay iskay yupaychawan q'omer himnariomanta. May hinata ñawpaqpiqa mañakamuspa karqankichis hermanos ni hermanas tukuy qankunapaq chayqa kachun. Hermanay. Micrófono. Cristo llimphuchawan kusisqaña kani. Mashkasqanchej kusisqas Jesucristo llimphuchawasqanchejrayku. Wakinkuti mana cuentaman churanchejchu mana ari yuyarikunchejchu maymantachus Jesus urquwasqanchejta. Q'omer takinakunamanta manchay k'acha misk'i takiykunawan kay ch'isi kuska payarishayku willka kuti wakichiy audioventus nejta maychaqamantachus qanñapis k'askarimunkiña kay wakichiyman pachiniykupuni ari hatun napaykuy qanpaq kachun. Qanchus munanki mañarikuyta takiykunata q'omer himnariomanta chayqa kaypi kashanku q'omer himnario ruwaqkuna nisunchu grabaqkuna ajinaqa paykuna tocarinankupaq wakisqa pacha. Qillqarimuy atinkichejña pachiniyku pikunachus ari ujcharikamunkichej me gusta nispa makisitu ujarrinkichej chanta mañariykupuni qan comparti chay kay página nisunchej kay plataformata jinamanta wajkunawanpis ujcharikunapaj chayarinapaj waj uyarimushanku qhawarimuqkunaman nisunchej Bolivia suyunchejmanta hawa suyukunamanta kajkunamanpis kunanqa mayqen takininku kashan hermana Judith. Kashanku ari iskayqa tukuy imata ruwaj Dios nispa ari. Tukuy imata ruwaj ari Tata Diosninchejta kay ch'isiqa hinata nispa hatuncharinqanku. Wakisqay? Claro que sí, wakisqa toda la vida nin. Ahora sí, astawan takirikuspa kusirikullasunpuni. Mayqentaj kasqanchej noqanchej Tata Dios khuyarikunawanchejpaj, qan noqa yachanchej. Ima allin karqanchej, munakunapaj jinachu, manachu, manchay k'achata takirinku ari, q'omer takunakunamanta, q'omer takir, q'omer himnario nisqa, q'omer takinakuna, imata nini. Imaynatachus qanpis ninki, maymantapacha ujcharikamunki, pachi, pachi, chaychus kunallaraj kay audio eventos mayayurunki, chaypi kashayku willka kuti wakichiywan. Arí, qan compartiy atinki, nirimuy atinki, maymanta ujcharikamunki. Napaykuri atinki, Bolivia suyupi, ari, Bolivia suyupi mamakunaj p'unchaynin ch'isi. 27 kashan ari kay aymuray killamanta, kunan ch'isitaj karishanchej audio eventos nejta willka kutiwakichiywan takiyqa karishanpuni aswan kay ch'isi chapis mañarikamushankuña qhelqarimujkunata ñapis hap'iqarispaña mama Macedonia. Tata Dios aminchachumpuni ari mama Macedonia pay may atenta kaypi noqaykuta yanaparispa ch'akisunki chaychu rupha rupha yakituwa kirquchispa. Tata Dios anchata ashkhata kallpata quchun ñawpaqman rinallanpaqpuni chantaqa kay uchikanmantawan paytapis uyaririshallasuntaq mamakunamampis napaykurishallanqataq mama hina. Hatun napaykuypuni kachun chaychus kunallaraq qan yaykurqurimunki k'askayurikamunki mama kashanki mashkha wawakunata uywanki phishqa suqta iskaysitullaraq no hasta 15talla nirinku wakin ari wakinqa phishqitalla mashkhatapun chanta munankiri ninapaq hina. Qan Judith mashkha wawayuq kay yuyanki. Noqa niraj ujtapis atinichu. Mana tukuy imapaj tiempo tiyan nin, eh? Ari, Diosmanta hermana. qhelqasqapiqa kanqa tiempo kunan kashan solterita hina Tata Dios servinaykipaj chaymanta tiempo kallanqataq wawakuna Pachiniki, yanapanpis. hermanay. Ña kunanqa watijsirillasunchejtaj ari uchikitanta samaririnku parlarina kama ajinata khuska payrishayku ari Bolivia suyumanta pacha qan hawa suyumanta qhawarimushayku chayqa kay Qhochapampa llaqtanchejmanta Bolivia suyunchejpita yuyarikuspa mamakunaj p'unchayninta. Mayqentaj takikarqushankunan takirinankupaj Judith. Señor nipata qori llaqtan nisqa kashan kay Wiñay yupay. wiñaypaj lliphirinqa kay Ari. jallp'apiqa mana llari Pasa. wakin kutiqa llakipis phutipis. Kunanqa imanirwasunchej a ver kay takiyninkuwan ñawpaman rinachej. Maypacha llajtaman ripusaj tukuy nanayta saqipuspa Valle Grande, Valle Grande q'apaysituta ari chayrichimunku. Mamayta ari Valle Grande, Valle Altomanta kajkuna punateños, punateño, punata llajtitamanta, Clisa, Tarata, may chaqakunamanta hucharikamunki chayña tunapaykuy kachun Valle Altomanta kajkunapaj. Hina ari chay acordeón, guitarra, charán, chayqa aysarin chay ladoman, chari. Ajinata ucharikushanchej kay ch'isiñapis chari karqushaña kunanqa qhelqarimuqkunatapis ñawirinapaj pusaj paniman chayrqushanchejña Bolivia suyunchajpi. Judith. Ari ñawirisunman ichapis. Mana chayqa paykuna napay yurinqanku Pay- kaypi kashanku ari qhari wawakuna hermananchik takirej ima sutin kashan chantaqa ichapis maman qhawamushan munasqa warmisitanchu mama kashan napaykurinachu kashan paykunatapis napayurichinchik imarayku mana ichari hermana mayqinta sutiyki manalla nuqaqa ari napaykuri. Bueno, Pikunasqa bueno, sumaq chisiyay kachun sapawaykichej hermanay, Tata Calisto. Gracias, nini Tata Diosman kaypi kasqaykimanta. Bueno, no la primera vez, ¿no? Kaypi kashani, hermanos Noqaypa sutiyqa kashan Hilda Puma de Flores. Es Hilda. Flores Mendoza. Bueno, chay hinatapuni guitarrata waqaririchin imallapaq karqani nirincha guitarraqa ninapaq hina. Ari sumaq pawaqachishan. Bueno, saludani chantapis Waq suyusman, chantapis kay suyunchejman, pikunachis qhawamushanku sumaq napaykusqa kankichis kunan ch'isipi Tata Dios sapawuqta saminchasuchun waqaychakusuchunku kay p'unchaypi mamaqkunaqta p'unchaynin kashallantaq kay p'unchayqa. Bueno, noqaykuqa sigue ñawpaqman risqayku kay la bendición tukuy qankunapaq kachun kay kusirichisqayku tukuy kay alabanzaswan Tata Dios manta kaypi parlashani. Dios tatay qan uyarimuway qan qhatikuyta yanapariway. Hay veces difícil Tata Dios qhatikuyqa. Bueno, Ari manapunita ari t'ikashawpipi purikuychu Jesucristota qhatiyqa. May hina kan dificultades chaywanpis ñawpaqman riych qankunapis ministerio hina sal y luz Tata Dios pasaminchayninpi kaypi karishanku ñapis qillqarimuqkunamanta uchkamantawan ñawirinaña kanqa paykunapis ichasna paykurinqanku tukaqkunapis noqa kunanqa munasqa uyariq munasqa qhawarimuq hucharikuq kay audio eventosman qhipan killapi tinkurikusunchik sumaq mikhunawan kirpachisqanku nin chayman rirqunay kashan qhispirichiwankichik chaypis kaypi kashanqa Tata Calixto hinataq Judith paykuna karishanqanku Diosllawan waq kutikawan noqawanqa. Wale hermanay, sumaq pasarqa mi familia. Ukupi, Tata Dios bendecisuchu. Sigue ñawpaqman riy k'achamama hina, eh? Hay veces k'achamama kaypi es difícil, mana mana facilchu, pero ñawpaqman riy hermana, mana ari difícil. Sí, hay veces fácil achkapuyanta. Ari. Ahora sí, kusirikuspa noqapis muyuririspa takiririn hina. Chinkayurisaj, adelante, mayqintaq takikarishan. Dios tatayqa uyarimuway anllata qhatillay. pachi niyki hermanay, chayqa Tata Diospaj, palam Dios Tatamanta nispa ninki hermanay. Kunataq ari ñawpaqllamanpuni nispa ichapis ñawirisunman mensajes kaqkunata ari kashanchu manachu. Yuyani niyapis qhelqarimunkuñapuni, pero a ver, kanchu manachu mensajes. Rubén Chura, hermano Calixto, bendiciones. Maymantataq waqyarimushanki, hermano Rubén Chura. Niyapis noqanchikwaña, Rubén Chura, adelante con tu programa. Muchas gracias, estamos aquí trabajando para ustedes. Wilfredo Cáceres, Dios les bendiga a todos desde Buenos Aires. Pachis niyku Buenos Aires manta pacha, qhelqarimuwasqaykumanta, kusikuyku, qankuna noqaykuwan ujcharikusqaykichikmanta. Adela Ibarra Flores, Adela, Adela, ashkhata pachiniyku qanqa ni hayk'aq qonqakuwaykuchu. Bendiciones mi hermano Calixto y hermana Gabriela y mi hermana, sigan adelante. No saben todavía tu nombre. No saben mi nombre, hermano, eso está grave. Se llama Judith, Judith, la hermana Judith está con nosotros. Sigan adelante todo el equipo de Audi Eventos. Saludos desde Buenos Aires. Puki Ibarra. Lunch Champs. Saludos familia Puki Ibarra. Napa y Muanche. Ajinata. Chamanta Kashan, Agustín Quispe. Hola, saludos y bendiciones a todos los que escuchan desde Ayopaya Cami. Ayopaya Cami, chaychakamanta pacha, rejsinkichejchu. Ari, rejsinku kaypi llaqtamasisnin kashan, chantapuni napaykurimshanqa. Chaymanta kashan pitaq, Marta Calizaya Cortés. Muy buenas noches, un saludo desde Villa Charca, subdirectiva 15. Muy lindo su programa, sigan adelante. Ánimo, mis hermanas, con este talento que Dios les dio para alabar. Felicidades, saludos para todos los que escuchan la transmisión. Tukuy uyarimuqkunata, napaykurimsunkichej. Sonia Méndez, buenas noches, un saludo desde Montero, hermanos. Montero llaqtamantapis noqanchikwaña kanku q'oñi Santa Cruz apimanta. Chaymanta Marta Calizaya Cortés, por favor, una alabanza número 163 del Q'omer Himnario. Más casi, más casi, hermana, 163. Ya, con Ari Miriam Paulo, saludos desde Misque, Misquemayo. Miscamayo. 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 Ah, ahora sí, cuenta con niña, provincia Tiraqui. Hermana Miriam, Pachi Nico, ñaqachus qallarinipi uqcharikusunman karqa. Chaymanta pitaq kashan rillasunpuni. Eunice Ibarra, buenas noches hermanos, les saludo desde Argentina, mi hermano, mi nombre es Eunice Ibarra, saludos a todas las madres de Bolivia y a mi mamita que descansa en los brazos del Señor. Qué triste. Ari, ripunña pay, mana kaypiñachu kashan. Abraham Tali Guzmán, allin ch'isiyay kachun, Audi Eventos, pikunachus chay ukhupi llank'ankichej wawqesniy, panasniy, Santa Cruz llaqtamanta pacha napaykuyniyta apachimuykichej, Qheshwa Ministerio rijch'arina p'unchay chay ukhuma. Ah, Santa Cruz hap'iypi tiyan uj wakichiy rijch'arina p'unchay. Paykunapis rijch'arishanku Qheshwa rimayninchejwan. Es un gozo seguir este programa para nosotros. Adelante, mis hermanos y hermanas. Muchas gracias, hermano Abraham Tali. Tata Dios, saminchaykusuchun. Miriam Paulo, saludos desde Miscamayo, provincia de Tiraque. Ujtawampis qunqarpawashankumanpis nisqa qillqapamillasqa. Ari. Chayachu. Kashallampuni nin. Seferino Calle, hermano Seferino. Hamurqankichu Boliviaman manachu suyakuyki. Hermanos, buenas tardes a cada uno de ustedes. Saludos desde Argentina, zona Escobar de la Unión Cristiana Evangélica. Un abrazo a todos. Mucha bendición para el pueblo de Dios. Muchas gracias, hermano Seferino Calle. Jaqay, Buenos Aires, llaqtapi, Unión Cristiana Evangélica, ukhumanta uyarisqaykumanta, napaykurinki, tukuy wawqesninchejta. Chaymanta kashan, hermano Soto. Qué bueno alabar al Papito Dios Todopoderoso. Saludos para todos los hermanos en Cristo de Estados Unidos. Hasta Ya Estados Unidos, llegaron. Ya llegamos a Estados Unidos. Ari, Estados Unidos, manta pacha. Chaymanta kashan noqanchej Juan Víctor Vázquez. Saludos a mi esposa, madre Rosemary Escalera en Tarata y a todas las madres de Bolivia. Así, hermanonchej Víctor Vázquez, Napaykurin mamitan Rosemary Escalera, jaqay Tarata chay chiqanpi tiyakun nin. Uyarimushankichu wawayki napaykurin musunki, chaypaj waqyarqanchej waqyarimunankuta, chari. Chaymanta kashan Tereso Córdoba Gabriel. Buenas noches, hermano Calixto y la hermana Judith. Qué hermoso es tu programa. Sigan adelante alabando a nuestro Dios. Muchas gracias, hermano Tereso Córdoba. Chaymanta noqanchejwan kashan chayapi. Chaykamalla. Mayk'añachus kashanku ajinata qhelqarimunku noqanchejkama. Pachi niyku noqaykuwan ujcharikusqaykichikmanta. Kaypi kashan Grupo Sal y Luz. Ñawpajman riykullaychikpuni, mayqenkunapimantaq kashan Tata Diosta yupaychaspa, wawqinchikkunata sonqocharispa. Pachniyari chayupachaymanta. Kunanta hari hermanos ni pasasunchej. Mashkas uyarita munanquiches, hermanonches Calixto Puma, ¿eh? Cusi Puma, ¿eh? Apellido? Pantashani puma nirpashaniña, eh? Chaywanpis ari payta uyarisun kay ch'isipi, Tata Diospa simi nisqanmanta yachachiwaspa kawasunchis tukuy noqanchikman. Bibliaykita uqhariy, Bibliaykita kicharikuy, ichapis polvolla kashan, thalariwaj, eh? Chaymantaqa qhawarisunman ari yachakuspa kasun Tata Diospa simi nisqanta kunan ch'isi. Ñawpaqmi hermano Calixto. Puñurpaña. Pachinika hinata kay ch'isipi takiykunawan Tata Diospa simi. Ay, microfonota mana jap'ichishasqanichu, arí. Pachiniyku kunan qhepanpi paykuna kutiykamunqankuraj, ajina kajtenqa uj chikitanta samarenqanku Tata Diospaj simi nisqanta ñawirikunanchejkama. Chayta nispa kay ch'isipi riykusunchej Tata Diospaj simi nisqanmanta yacharikuspa. Chinkarpayan chay uj hoja, maymanchus rin pakaykarpayakun. Mana imananchu chayqa. Kay ch'isipi wakichiyqa kashan mamakunaj p'unchayninpi, chayman jina Tata Diospaj simi nisqanta yacharikunanchejpaj. Kay ñawpa wakichiyninchejpi yachakorqanchej imaynatachus Tata Diospaj simi nisqan chayamorqa kay Bolivia suyunchejman. Mayqen denominacionkunachus ñawpajta chayamorqanku, chayta yachakunanchej karqa. Jinapis mamakunaj p'unchaynin kasqanrayku chayta tumpata qhepaman suchurichisunchis, ama chinkankichu, qhepaman yachasunchej. Mayqen denominacionkunitaj ñawpaj kajta kay Bolivia suyunchejman chayamunman karqa, chayta yachakusunchej kay qhepan kaj wakichiyninchejpi. Jinapis kunanqa Tata Diospa simi nisqanta yachaykusunchej. Imanintaj tata mamamanta Tata Diospa simi nisqanpi? Imaynatataj kawsananchej kashan Diospa wawankuna? Chaypaj Biblianchejta kicharisunchej Levítico qhelqaypi Antiguo Testamentopi, 19 t'aqapi, kinsa kaj chillaymanta, ujnin kaj chillaymantapacha. Levítico capítulo 19 versos 1. Hay muchos que aún no entendemos el hecho. Ya, chayta Levítico, capítulo 19, nishanchej qheshwa rimayninchejpi 19 t'aqa, ujninkaj chillaymanta ñawpajman. Chaypi nin kay jinata, Mask'ankiñachu Génesis, Éxodo, Levítico, kinsa kaj qhelqa kashan Antiguo Testamentomanta. Tata Diosqa Moisesman parlaspa nerqa, Niy tukuynin israelitasman, Qankunaqa juchamanta t'aqasqa may santo kaychej, imaraykuchus noqa Señorniykichej Diosqa may santo t'aqasqapuni kani. Ajina kajtenqa, hermanosniy, janaj pacha Tata Diosqa tukuy juchamanta t'aqasqa cheqan mana imayna pantayniyoj. Ajina kajtenqa kaykunata qhawarinanchej tiyan allinta. Mana kanchu ni mana llojsimushanchu nispa nishanku, kay microfonota allinyarisunchej. Niachu llojsimushanña manarachu? Hay audio? No hay. No hay audio. El otro micrófono. El otro micrófono, espérese. ¿Cuál? Ahora estoy con el grande. Apágalo. No, la pila no da. Hola. Ahora sí. Kunan allin. Mayqentaq lluqsishan? Kaychu? Kay ujchu? Kay lluqsishan. ¿Está saliendo? No, no sale, pero. Hola. Sí. Ya. Déjalo ahí. Listo. Chayllaman kayta saqerpasunchik. Ay, imapis kashanpuni. Ya, watejmanta qallarisunchej, Tata Diospaj simi nisqanta yachakusunchej, imaynata Diospaj wawankuna kawsakunanku karqa. Yachanchej jina Israel aylluqa, Israel llajtaqa nisunchu, Egipto suyupi 400 wata junt'ata wata runamanta chaypi kasharqa rey faraonkunaj kamachin urapi. Tata Dios chay llajtata orqhomorqa kamachin Moisés nejta. Tata Dios nerqa, Noqa qosqayki uj jallp'ata. Chaypi kawsakunaykipaj allinta runa jina ch'in pampata pusamorqa, chay jallp'aman chayarqanku. Mana Tata Diosqa nerqachu, chayqa wata runa kayniykimanta orqhomuykiña Egiptomanta, kunanqa kawsakuy munayniykiman. Mana ajinatachu kacharichimorqa. Mana chayqa pay chay Tata Dios qosqan jallp'api kamachiykunata junt'anan karqa, allin kamachiykuna, ancha sumaj. Chayta kunan ñawirikusunchej kay Levítico qhelqaypi, 19 t'aqapi, ujninkaj chhijllaymanta ñawpajman kay jinata nin, Tata Diosqa Moisesman parlaspa nerqa, Niy tukuynin israelitakunaman, Qankunaqa juchamanta t'aqasqa may santos kaychej, imaraykuchus noqa Señorniykichej Tata Diosqa may santomin kani. Tata Diosqa juchamanta t'aqasqa mana juchata munanpunichu. Tata Diospa ñawpaqenpi juchaqa millaypaj qhawasqa. Chanta wawasnintaqa munan. Israelitakunamanta qallarispa, noqanchej kunan iglesia Señorninchej Jesucristopi creekuspa paypaj llajtan kajkunaqa kananchejta munan juchamanta t'aqasqa allin kawsayniyoj. Chaypaj kay wakichiyninchej kashan kamachiykuna cheqanta ch'uwata kawsakunapaj. Cheqanta ch'uwata. Llimphu, ni ima ch'ichiyoj, cheqan maychus kajta kawsakunanchejta. Ajina kajtenqa kay kamachiykuna karqa ñawpajta. Kinsakaj chhijllaypi nin, Sapa ujpis jatunpaj qhawaychej mamaykichejta, qhepanpi tataykichejta. Imaraykuchus kay cheqanpi rikhurin ñawpaj puntapi mamaykichejta. Mamaqa mamapuni, mana pipis mamaj ruwananta ruwayta atinmanchu, ichapis ancha maylla kanman. Imaraykuchus jisq'on killa junt'ata wijsanpi apaykachan, kay pachaman paqarikamusqantawan ichuykachan, pichan jisp'aykukusqanta mayllan paywan kuskita. Mamaj llank'ananta qanqa mana yachankichu. Mama imaynatachus qanta uywasorqa q'epiykachasorqa yachankichu. Chanta Tata Diospaj simi nisqanqa nin, sapa ujpis jatunpaj qhawaychej ñawpajta mamaykichejta. Mamitaykeqa mamitayki. Pay kay pachaman paqarichikamusorqa, uywasorqa. Lecheta chuchuchisorqa, mikhuyta yachanaykikama, puriyta yachachisorqa, yachay wasiman kachasorqa, ni imawanpis junt'awajchu mamaykej ruwasqanta, yuyayniyoj chayanaykikama. Sichus casarachisorqa kunanqa wawayoj warmiyojña kanki, mamitaykeqa suyakushallasunkipuni. Ashkha pikuna mamaykichejta saqerpaspa, tataykichejpa saqerpaspa, jawa suyukunaman ch'usarinkichej. Noqapis ch'usariyta yachani. Chay p'unchaykunapi mana celular karqachu ni ima, cartitallata apachinakamuna kaj. Chamojtiy mamitayqa waqaykoj. Sapa p'unchay qanmanta yuyarikuspa, chakipichu rishan, maypitaj kashan waqaj kani, kusikuni chayamusqaykimanta. Ajina kusiy tiyan. Chanta Tata Diospaj simi nisqanqa nin, sapa ujpis jatunpaj mamanta qhawachun. Mamanchejqa wakin niwanku jawasuykunaman ch'usarillanipuni chay kuska. Arí, mana ripuyta atinichu, imaynachus kashan, saludaripuwanki. Wakin kutipi kayta aparipuwanki, aparichimuwankutaj. Wakenqa ni imatapis aparichimuwankutajchu. Mana qolqesitu kanchu chanta mana riyta atinichu. Mamaykeqa mana qolqe q'epirisqa chamunaykitachu suyan. Mamaykeqa mana kayta apampuyki ninaykitachu suyan. Mamaykeqa suyan. Qanwan kuska, pay makinwan wayk'urqospa, qaraykusuyta, mikhuykuchiyta munasunki, qanwan mikhurikuyta munan. Chayllata suyan. Chaymanta waqan, chaymanta llakikun, chaymanta ujniy tiyan. Ima runaj wawanchus llajtallanpi wasillanpi. Noqaj wawayrí nitaj llajtanpi, nitaj wasinpi. Mamaykimanta yuyarikuy. Chanta kay wakichiypi, kay qhepitanman uj chunka ch'ininita jina wakichiyku wajyarimunaykipaj. Mamaykej sutinta oqharispa, may lugarpitaj tiyakun, imataj sutin. Kay audio eventos chaynejta napaykuyniykita, chay yuyarikuyniykita mamaykiman chayachipuyta atisunaypaj. Arí, chaypaj wakichiy kanqa kay qhepitanpi. Qhepanpi nin, Tataykichejtawan jinallataj waqaychaychej samarikuna p'unchayniyta. Noqamin Señorniykichej Tata Diosqa kani. Señorninchej Tata Dios kamachiwanchej ñawpajta mamanchejta jatunpaj qhawananchejta, tatanchejta, Señorninchej Tata Diospaj kamachinta junt'ananchejta. Kamachiy Tata Diosmanta tukuy Diospa wawankuna mana Diospa wawankuna, imaraykuchus runaqa Tata Diospaj kawsay qosqan kanchej. Chayta nispa, Levítico qhelqaypi 19 t'aqapi y 32 chijllaypi nillantaj kay jinata. Levítico capítulo 19 versos 32. Kay jinata qheshwa rimaypi nin. Levítico 19 t'aqa 32 chijllaypi kay jinata nin. Machu runataqa sayarikuspa napaykuychej, jinallataj jatunpaj qhawaychej. Diosninchejtapis manchachikuychej, noqamin Tata Diosqa kani. Ancha sumaj kay traducción castellano rimaypi. Ñawpajta castellano rimaypi, yachani mana tukuypajtachu tiyan Biblia. Nin kay jinata, Reina Valera. Delante de las canas te levantarás y honrarás el rostro de del anciano y de tu Dios tendrás temor, yo Jehová. Traducción literal, qheshwaman tarispa, ninman, yuraj chujchayojpaj ñawpaqenpi sayarikunki, jatuntataj uyantataj yupaychanki. Kay uj thalli qheshwa Perú suyumanta Qhosqo Bibliapi nin kay jinata, aswan allin chay noqapaj kaspa jinan, chanta chayta kaypi qhelqaspa ñawirimushani. Kay jinata Perú qheshwapiqa nin, jatun tataj ñawpaqenpi sayarikuspa napaykunki, k'umuykuspataj yupaychanki, noqamin Tata Diosqa kani, noqa kamachiyki kayta ruwanaykipaj. Qallarispa tatayki mamayki, qhepanpi kuraj tatakuna, jatun tatakuna, pikuna yuraj umitallaña, ñak'ayllataña purikushanku. Lingrisutunkupis manaña uyarinchu, ñawinku mana qhawanñachu. Ni paytaqa rikojpis tukunkuchu, alqotaraj napaykunkupis. Alqota jatunpaj qhawarinku, wakenqa manchaywan qhawarinku imaraykuchus kanirpanqa. Nin, jatuntataj ñawpaqenpi sayarikuspa napaykunki, k'umuykuspataj yupaychanki. Noqamin Tata Dios kani. Qochapampa llajtapi waynakunamanta sipaskunamanta jatunpaj qhawarini. Imaraykuchus microman, colectivoman yaykumunkupuni napaykuspa. Buenos días, buen día, buen día. Ch'isin pues, buenas noches, buenas noches. Kay napaykuy manaña kanchu llajta ukhupi. Chay purisqanchikpi llama hinallaña qunqa uqharisqa pasarpallan. Napaykuy hatun tatakunata, hatun mamakunata. Y kay kamachiyta ñawpa qheshwa runakuna yacharqanku. Uj kuraj tata niapis tukuy kuraj tatakuna ñawpajpiña karpunku ari ripunkuña. Hatun tatataqa tiyasqa kashajtin raymipi maypi chay ñawpajpi tiyasqa kashanku, qonqor chakimanta chaki moqonta much'aykuna kaj, makinta much'aykuna kaj. Chayta yachachiwarqanku. Qhepanpi kuraj tatakunataqa sayarispa, makisitunta jap'ispa ajinata much'aykuna kaj. Jatun tata napaykuriyki, yupaychayki. Ay waway, waway, wasanchejpi laq'aykuriwaj kanchej. Mana yachanichu maymantachus kay qheshwa runa manaraj Tata Diospaj simi nisqanta ñawirishaspa pay yacharqa kuraj tatakunata, jatun tatakunata napaykuyta, k'umuykukuspa makinta much'aykuyta, chaki moqosninta much'aykuyta. Chay karqa respeto qheshwa. Maypachachus Iglesia Católica nisunchej españoles nejta chayamorqa, chaypi napaykuyta yachacherqanku ancha k'achata jatunmanta. Yuyakushani estudiante kashajtiy Potosí llajtapi calle Chayanta chay cheqanpi kaj don Francisco amigoypaj tatan, payqa karqa panadero, chay chimpanpitaj tiyakoj doña Lindaura. De Dios, doña Lindaura, buenos días. Ay, don Francisco, buenos días de Dios, mana rikumusqaykichu. De Dios. Ben, buen día de Dios, don Juan. Sombrerota orqokuspa, don Juan. Doña María, buenos días. Pero qué saludo. Buen día de Dios. Buenas tardes de Dios. De Dios. Napaykoyqa Tata Diosmanta jamun, imaraykuchus pay kamacherqa sayarikuspa, k'umuykuspa napaykunki kuraj tatakunata. Kallankutaj kuraj tatakuna, may atiyrara, ma uyarinkuchu. Ni uyarejpis tukunchu. Sichus mana noqanchej kutichisun, mana uyarisun, manaña pipis napaykuwasunchu. Noqa micropi tukuypaj sutinpi, juventud, buenos días, buenos días, napaykuni. Qhawarimuwan, wakin kutipi qayllayman tiyaykamuwan. Parlarinchej. Sichus mana yachanku chayqa, yachachina. T'ukunapaj, t'ukunapaj. Maypachachus bancoman rini tutamanta Plaza Sucre, Plaza Sucre, Universidad chaystupi. Las sieteta, ñapis chaypi waynuchukunaqa universidadpi examen qosqankumantaña siete y media, las ochota llojsimuspa chaypi aplazaykukunisina, kay ujta mana kutichinichu, muyuysitulla chaypi tiyarikushanku, yaku q'oñisituta ujyarikuspa tukuyninku. Chimpaykuni chawpinkuman tiyaykuni. Quiero desayunar con los universitarios en esta mañana. Juventud, buenos días. Oh, maestrito, pase, pase, tome asiento. Chawpinkuman chukuykuchiwanku. Me he sentido honrado desayunar con los universitarios. Permiso, me retiro. Siga usted, caballero, qué bien. Gracias por tu compañía. Icha llakisqa kasharqanku kusirichina, parlapayana, waynuchukunata napaykurina. Tukuyta napaykuna. Tata Diospaj simi nisqan chayta yachachiwanchej. Éxodo qhelqayman risunchej. Génesis, Éxodo chay qhepitallanpi kashan. 20 t'aqapi. Génesis, capítulo 20, versos 12. Éxodo qhelqaypi 20 t'aqapi 12 chijllaypi kay jinata nin. Kay jinata nin. Tataykita mamaykitawan jatunpaj qhaway. Unayta kay pachapi kawsakunaykipaj. Mayqen jallp'atachus Señorniyki Tata Dios qosunki chaypi. Tata Diospaj simi nisqanqa kamachiwanchej. Tataykita mamaykitawan jatunpaj qhawanki, yupaychanki. Imapaj nin? Imapaj nin? Unayta kawsakunaykipaj, allinta kawsakunaykipaj. Kay kamachiyta junt'ashanchejchu? Noqa Tata Dios kani, kayta kamachiyki. Chay Tata Diospaj kamachisqanta junt'anayki tiyan waynuchu, sipaku. Bueno, tú no me estás entendiendo. Y pibe, pibe, escúchame bien. ¿Y esa abuela qué quiere? ¿Y esa abuela qué viene? Delante de la abuela del abuelo tienes que pararte y tienes que mostrar reverencia inclinando la cabeza. Así dice la palabra del Señor. Honra a tu padre y a tu madre para que vivas largos años de vida. Unayta kawsakunaykipaj. Imaraykuchus kayqa Tata Diospaj kamachisqan junt'anayki tiyan. ¿Y qué tengo que hacer con ese viejo? Mañana va a morir y a mí qué. Y a muchos jóvenes he escuchado decir, ¡eh, mi mamá es tan feminista que quiere que yo haga todo! Mi papá es tan... Paternalista. Yo quiero irme de la casa. Váyase de la casa. Váyase. ¿Dónde irás? ¿Qué harás? Yo quisiera que le larguen a ese muchacho. ¿Qué hará? Va a andar como el hijo pródigo, alimentándose del alimento de los chanchos que comían. Porque lo he visto, muchos lo han hecho. Chayta nishani. Mana paypajchu, mana paytachu yupaychanki, mana paytachu jatunpaj qhawanki, mana payqa ichapis nipis yuyakonqachu. Tata Diostaj, Tata Diospa kamachinta ruwaspa junt'aspa, qanpaj kawsayniykipaj chayta wakichikushanki. Mayk'awtayoj kanki? 17niyoj, 20, 11niyoj, 25yoj. Q'aya minchha casaraykunki, qanpis tata kanki, mama kanki. Sichus mana kayta ruwanki, pichus tarpojqa chayllatataj oqharenqa nin Tata Diospaj simi nisqanqa. Tataykita, mamaykita mana jatunpajchu qhawanki, saqerpayanki, munayniykipi purinki, wawaykeqa uj jinatawan ruwanqa. Mana yuyarikusonqachu. Ni qhawarisonqachu. Qan qhawarirqankichu? Chayta noqaqa ninipuni. Icha noqapis mana ruwanichu. Chaywanpis qhespichiyta mañakuni wawasniymanta. Yachay wasiman wajyachejtin profesor, rinkichu? Profesorninta rejsinkichu? Tareasninta ruwaysinkichu? Mamallan qhawashan. Mamallan escuelaman rishan, warmisapapis kanman jina. Ah, qan riya mana noqa tiempo kanchu. Kayta yachay. Q'ayamincha jatun tata kuraj tataman chayanki, onqoykunki. Sichus mana wawaykita escuelaman pusarqankichu, Qanta doctorman wawayki ni jayk'aj pusasonqachu, nitaj tapurenqachu doctorniykita imawantaj onqosqa kashan tatay nispa. Tarpojqa chayllatataj oqharenqa. Imapaj nin kay qhepapi qhawarinchis chay Éxodo 20, versos 12, pa que tengas largos años de vida. Kawsay junt'a machu yayniykipi, allchhiykita, allchhiykej wawanta, allchhej allchhinta rejsinaykikama kusisqa, sonqo junt'asqa kawsakunki, wawasniyki muyuykusqa, mana saqerpasonqankuchu. Chayta qhawani kawsayniypi, chayta qhawani waj kuraj tatakunaj kawsayninpi. Chaytaqa ruwashanki qanpaj. Waj runa qanta napaykusunanpaj, yuyarikusunanpaj, parlapayaykurisunampaj. Ajina kaj kasqa. Pichus tarpojqa chayllatataj oqharin. Ni jayk'aj sapan rikhurenqachu. Jatunpaj qhawasqa, yupaychasqa, kaypipis, jaqaypipis, mayllapipis. Otra vez, si estás haciendo caso a la palabra del Señor, estás honrando a tu padre, a tu madre. Estás haciendo para ti, estás sembrando para vos, para que tengas largos años de vida, bendecido con tus hijos y con todo lo que Dios te da, porque has cumplido el mandamiento de Dios. Tata Diospaj siminisqanta kasukusqaykirayku, chay kamachiyta Tata Dios qorqa, chayta junt'asqaykirayku, Tata Dios saminchayninta qosonqa, sumaj k'acha warmita, k'acha wawakunata, imarayku mana niymanchu, tukuynin wawasniyki kanqanku profesionales. No sé, ingeniero, doctor, médico, licenciado. Ajinatamin Tata Diosqa kuraj tatakunata jatunpaj qhawarejkunaqa taripanku. Sonqo junt'asqa, kusisqa tiyarikunku. Ajinatachu kawsayta munanki? Junt'ay Tata Diospaj kamachisqanta kasukuy. Kuraj tatakunata, kuraj mamakunata, jatun mamakunata yanapariy. Ancha llakiy. Sapanku. Ni microman wicharimuytapis atinkuchu. Wakin waynuchukuna, a ver, yanaparichik, yanaparichik, aysarqamunku tiyanankupi tiyaykurichinko. Ajina kaj kasqa. Imatachá tarpojqa chayllatataj oqharin. Sut'i Tata Diospaj simi nisqan. Tata Diosqa nin, Noqa kani Tata Dios. Pi noqamanta. Tata Diosqa kuraj tatakunamanta, wajcha wawakunamanta, warmi sapakunamanta sinch'ita sienten. Pay qhawan. Chayta nispa, mamayki sapanchu kashan, waturikoj jamuy. Ima qolqepuni necesitakun? Mamayki, tatayki riponqa. Jallp'a sonqonpiña. Aloqochalo wasiykeqa raqayllaña para el potosino, para el chuquisaqueño, laqayallaña. Laqaya, rumis urmaykurasqa, chujchuris wasicharakusqa. Waturikunki wasiykita, thuniykusqa, waqarikuspa kutirimpunki, ni ujtawan chiyankichu. Chayta tarej kasqanchej, mana waturikuspa, maychus tiemponpeqa. Tata Dios, saminchaykusuchun, yuyarikuy tataykimanta, mamaykimanta. Diosllawan qhepan kutikama. Uyarikunchu? Ari, chayqa. Anchatapuni t'ukurpachiwan hermanonchej Calixto Tata Diospaj simi nisqanmanta chay hinata yachaykuchiwanchis. Imata yacharqanki wawqey panay kay ch'isipi. Noqata anchatapuni sonqoyta kuyurpachiwanki hermano Calixto. Chaywanpis ari nispa nisharqa tres kinsa nas qhepaykukuwan sonqoypi. Mamaman imamin gustaj kasqa mamakunaman. Wayk'uri, comparti paykunawan wawasninwan khuska ujcharikuspa chay paypaj sonqosninkutaqa junt'achej kasqa ari. Chayta mana yacharqanichu, kunan ch'isi chaytapis yachakullanitaj. Kunanmanta jaqay mamaywanqa mashkatachus compartir atiyman, eh? Kunanqa ari waj nillarqataj, honra a tu padre y a tu madre. Ari, chayqa wiñay kawsaypaj kasqa, eh? Sichus mana tataykita mamaykita jatunpaj qhawanki chayqa, ichapis watasniykeqa pisiyashanmi, hermanoy. Waturina kachun kawsayninchejta, imaynachus kashan. Y tukuy tarpusqaykitapis ari oqharillankitaj, imatacha tarpunki chayta. Chaypis manchay jatullantaj kasqa. Ay, ancha llakiy kasharqa. Pero chaywanpis kunanqa ari kusirikuna kachun, hermananchej Hilda kaypi ña watejmanta kashallantaj, ñawpajman rinapaj, yupaycharispa. Mañakamusharqanku mensajekunaspi número 163 nisqa q'omer himnariomanta ña paykunaqa wakiykuchinkuña kunanqa chayta yupaychaspa kashanqanku mayqen mamitapascha karqa ari mensajespis kashankusina ñawirisunman ichapis Chay takiykuchinkuraj ari, chaymanta pasasunchej. Mensajesta ñawirej ashkhaña qhelqaykamunku nispa nishawanku, eh? Ñawpaqman rinakachu hermana Hilda. Jesucristo chay p'unchay. Chayqa, chayqa, chaytapis junt'aspa kallanchista ari mañarikamusharqanku. Pacha niyki hermana, qan wakisqapuni kashasqanki ari, sapa kutichá hamunayki kanqa. Vale, vale, hermana, sapa kuti hamusaq kunanqa. Arichu, pastor? Listo. Hamusaqchu. Bueno, seguir takichisqayku yupaychallasqaykupuni ñawpaqman rispa Tata Diospa sutinta hoqarispa pataman, eh? Ya. Eres libre de mi soledad, mi tu mi Chay k'acha yupaychaykunasmanta aparimuwasqaykumanta ari. Qankunaqa sut'iasunsina qankunawan hermanosniy. Sal y luz va a amanecer esta noche. Serenata mamá. Pero para su siguiente tema vamos a leer pues los mensajes. De repente me están saludando, hermano Calixto. Tal vez ñawirina kay madre, ¿eh? Ñawirisunchej, ñawirisunchej, pikunataj noqanchejwan kashanku, Teresa Córdoba Gabriel noqanchejwan karqa, qhawarisharqani pikunacha riqsisqasina napaykurimushanku. Qhawarisunchej, a ver, técnicos. Hermano Soto, yo quiero que canten, que cante la hermana Judith. Tienes que cantar, yo creo. Ay, Y ahí hermano. está, ahí está el grupo, ¿quieren que cante usted? Muy bien. Podría Así animarme. que, después, ¿quién está? Beltrán Argote. Hola, saludos, hermanitos. Muchas gracias, hermano Beltrán Argote. Nos alegramos por tus saludos y les saludamos también aquí desde Audiventos. Rafael Saraya, buenas noches, Pastor Calixto, saludos a la distancia, Dios les bendiga grandemente. Muchas gracias, hermano, no sabemos dónde está él. Rafael Saraya, desde Sicuani, Cusco, Perú. Ahora sí, Sicuani llaqtitamanta pacha, Perú llaqtitamanta pacha, Concacapuni, Karuncharpacapunchej, imataq kanri, hermano José Luis, Imenaya Kakusyanki, Waleyachu, hermana Emperatriz Suma, qankunamanta mana qonqakuykupunichu, napaykurimuyku tukuy aylluykita, hermana Emperatriz, hinallataq hermano José Luis. Sapa uqniykichejta mana qonqakuykuchu imaraykuchus qankunawan ashkhatapuni qayllamanta kawsakurqanchej llank'arirqanchej ima. Qhipanpi noqanchejwan kashan Ana Rosa Ventura Tolavi. Hola, buenas noches, Pastor Calixto, bendiciones, saludos desde Santa Cruz. Santa Cruz, q'oña jallp'amanta pacha noqanchejwan kashallantaq. Hermana Ana, les agradecemos por sus saludos. Luego tenemos Corsino Guaita, hermano Corsino. Saludos desde Tupiza, mi hermano Calixto, y a todo el grupo que está contigo. Adelante, mis hermanos, primera vez que conecto. Saludos a todas las madres. Tukuy mamakunaman, kaypi mamakuna kashankuchu, maypichus ocupaspa llank'anapi ruwa. Chay mamaqa manchaypuni ari. Mamaqa mana samariniyuq. Ari. Chay kuchipusaqku, hermano Corsino, ari pachi ninchej Tata Diosman, ajinamanta uqchaykukuyta atinchej kayniqtapis, Tata Diosta yupaycharispa, siminisqamanta yacharikuspa. Hermano Corsino, Tupiza kamacharqamallaykutaq. Adela Candy Meneses, buenas noches hermanos, qué lindas alabanzas, saludos de aquí de Argentina, Tucumán. Ahora sí, Tucumán, Tucumán. llaqtamanta napaykamanchej. Sigan adelante en la obra del Señor, saludos a todas las madres en Bolivia. Bolivia suyupi mamakunaman, napaykuyninta chiarichimon. Pachinico, hermana Adela Candy. Chaymanta noqanchejwan kashan Sirio Anconi Paco, hermano, bendiciones desde Yapacaní, Yapacaní, Santa Cruz, llaqtamanta ashkayaykumushanku kay kutipi hina punsina. Ari, chaymanta kashan chayachu, chayay, chaylla. Chayta nispa riykullasumpuni ñawpaqman, ñaqhachus kay ch'isipiqa kashanku mamakunata yupaychaspa iglesiakunapi, yachaywasikunapi ashkha. Chanta mana kashankuchu. Qankunapi, riykullaychispuni ñawpaqman mayqin wakichiytaq kashan, hermana. Ari Judith. paykunaqa yayakuranqankunas. May sumaq warmi nin chayqa mamaspa. Ajá. Bueno, Chayta takirpamuyman chayri. Ri, ri, takirpami. Bueno, más que todo dedicado para todas las mamás que se encuentran en todo lado, ¿no? Donde dice nuestro hermano Calixto, ¿no? Bueno, con mucho cariño para todas las madres queridas, hermosas, valientes, luchadoras, sigan adelante. Este alabanza va dedicado para ustedes. Aswan allinpuni yuyayniyoj kana, Diosta kasukuspa allin kawsakuna. Maypi mask'amusunri. Maykamakunaris chay sumaq warmita mask'aj. Pero chaypaq kashan i Diosta manchachikuq warmikunallaman allinpaq qhawasqaqa kasqa. May sumaq hermanay. Kunan ñawirisun icha mensajes kashallanpuni. Ña napaykuy sar tukuy mamakunaman wawas a ver yuyarikuna kachun ari. Noqapis yuyarikuyman ari mamitayta. Napaykuri, napaykuri mamitayki kawsakushanraq. Ari. Chayarqoy pacha sonqetunkama. Ari allin ch'isi kachun mamitay, napaykamuy qan qhawarimushawanki. Allin risuchun nispallamin qan paqarin kachapusqa kashawarqanki, kunankama chayanichu wasiman hermano Calixto, yachawaqchis. Ajina llank'ana, ari. Kay ima horastas chayapusaq chaypiraqcha tumpitatawanpis compartiykusqayku mamaywanpis. Paqarinqa wayk'ullarqayku. Ari. Pero chaywanpis. Ari. Napaykunasqa kachun ari, maypichá aykila lugarman, qhawamuspa kashallankuta qhawasqaykupuni, napaykamuwasqayku ari nispa manchayta k'amishawarqanku paykunapis. ¿Sí? Aykile, saludos para que todos ustedes, sé que están allá, hermana Hilaria, hermana Luisa, después, pichá ujta napaykamuwankipuni nishawarqanchis Argentinamanta. Mana yuyarinichu ashkha niwanku, chaypiqa manu rikhuriyman, jinapis yuyarichishawanki, yuyarichishawanki, napaykunanchej tiyan Chuquisaca hap'iypi, Potosí hap'iypi kajkunata. Hermanos Oroncota, Iglesia Bautista chay chiqamanta kajkunata napaykurimuyku, qankunawan ujcharikurqanchej Oroncota chay chiqampi, Pucaramampis chayarqurqanchej, napaykurimuykichej tukuy pikunachus Oroncota, Iglesia Bautista wata juntayninpi karqanchej chaymanta. Kay Oroncota kashan Pillkumayo, Uraymayo chay cantopi kashan. Todos mayo. Mayo, mayo chimpa, mayo chimpataq Chuquisacaña, Cordillera chay chiqamanta karqa uj radio mana yuanichu imachus sutin radio pillankaj hermano José paychina karqa, pay mañarikamun mana yuyarikamunkichu Oroncotata chaypi nispa. Cordillera chay chiqampi kajkuna, napaykurimullaykutaj tukuy sonqomanta. Qonqashanchej kay kunitan niyacha tukushankuña paykunapis hatun conferencia kashan Potosí hap'iypi, Huaycaya chay chiqampi, iglesiayku ukhumanta, hermanos libres ukhumanta kajkuna, pikuna ujchasqa kashankichis Huaycayapi, napaykurimuyku tukuy sonqomanta qankunawan kuska ujchasqa karishayku kay ch'isipi. Chayta nispa yuyarichiwanki kunan qhipanpi kashallanta uj willay wakichiy Instrumentos Alegría, hermana Alicia Quino, pay purichin kaykunata, guitarrakunata, mandolinakunata, payqa apachiyta atinman nin, Santa Cruzman, Potosíman, Tarijaman, maymantacha mañanku, wakinkutipa jina grupo ujllapi ruwanankupaj uj makij ruwasqallan tukuynin grupopaj ruwayta atinman nin guitarrata, mandolinata. Paypis yanaparimuwanchej kay audio eventos llank'ananchejpaj chanta Instrumentos Alegría. Chayman aparichikamuwajchis, mañarimuwajchis, pay chayachimuyta atisonqachej qankunakama, hermana Alicia Quino. Noqayku niqllata, noqayku chaypi yanapasaqku, imaraykuchus paypis yanaparishawayku. Chayta nispa kunanqa ñawirisunchej kashanku sina kaypi qillqamuqkuna, ari? Ya. Kashanku, kashanku. Noqanchej qankuna kashan Javier Oquendo. Shalom, shalom. Imaynalla pastor Javier Oquendo, pastor también. Pastor Calixto Cusipuma, Yahweh, Dios los bendiga. Gracias por compartir. Que Dios le bendiga a mi hermano Javier. Muchas bendiciones allí donde te encuentras en San Josecito, creo que se llama tu lugar. Muchas bendiciones a toda tu familia, en particular a tu mamita. Tengo muchos recuerdos de ustedes. Jepampi noqanchej Juan Casian, Marcelino Flores. Hola, buenas noches, hermano Calixto. Muchas bendiciones. Saludos desde Buenos Aires, Argentina. Aquí estamos escuchando con la familia. Qué bien, nos gustaría que nos mandes una foto. Quienes están escuchando, están delante de una tele, ¿cómo están? Nosotros también tenemos esa inquietud de saber. Jepampi noqanchej Juan Casian, Nérida Peláez, sumaj ch'isi kachun tukuypaj Pastor Calixto, napaykurimuni La Paz llajtamantapacha, La Paz manta noqanchejwan kashanku. Mabel Cusipuma, waway, warmi waway, kay Cochabamba llajtapi, chayapunña pay wasinman. Kay p'unchay qallariyta munani mamitay Macedonia Condo napaykuyta. Doña Macedonia Condo, maypitaq kashanki, wawayki Mabel napaykurimchasunki. Allin kawsay kachun qampaj mamitay nispa, ikarichispa sonqetuykita mama hina kawsakuy Abrahamwan qhawarimushayku sapa p'unchay yupay chanasninta. Arí, Abrahamqa kashan tolqay, payqa warmi Macedoniaj takisqanta tukuynintaña sina yachan. Ari, chaykusqa payqa takishanpuni. Qhepanpi kashan Will Vallejos. Hola, buenas noches, hermano Calixto. Hermana Judith, saludos desde Antofagasta, Chile. Excelente programa, Dios los bendiga, sigan adelante. Chile, suyumanta pacha apachimanchej, Antofagasta Pero yo llajtaman. nunca he ido, hermano, a ese lugar. Nunca has ido, pero a través de este medio has llegado, pues. Estamos llegando, gracias por Gracias vernos. por tus saludos. Sí. Nicolás Bedia, muy buenas noches, hermano Calixto. Soy Nicolás Bedia, claro que sí, nunca me he olvidado de ustedes. Saludos a la hermana María, a tu hija y a todos. Saludos desde Buenos Aires, Argentina. Muchas gracias por saludarnos. Bendiciones, hermano Nicolás. Jepampi noqanchej Juan Casian, Fidelia Flores. Buenas noches, hermano Calixto y hermana Judith. Muchas bendiciones para todos los que operan Audiovento. Sigan adelante en la obra de nuestro Dios Todopoderoso. Muchas gracias, hermana Fidelia. Jepampi noqanchej Juan Casian, Mario Escalera. Amén, gracias a Dios. Nérida Peláez, Ajina Kachun, Ajina Kachun. Silvia Méndez, Ajina Kachun, Ajina Kachun, Waqarikushansina, uytanta tapaykusqa. Silvia Méndez, pido oraciones por mis hijas y mi hijo Mary Alain, Neisa, Maribel, Gabriela Gutiérrez Méndez, que ellos conozcan a Dios y sean salvos. Vamos a orar por usted, por sus hijas, hermana, no se preocupe. Jepampi noqanchej Juan Casian, Pablo Mendoza. Bendiciones, Pastor Calixto. Saludos desde Buenos Aires, Argentina. Su hermano en Cristo, Pablo Mendoza. Muchas gracias, hermano de Mendoza, el hermano Pablo Mendoza. Ancha sumaj. Bonifacio Escalera, Buenos Aires, presente, hermano Calixto. Muchas gracias, hermano Bonifacio Escalera. Payqa jaqay Ayopaya chaychamanta chakaman, chaypi ashkha escaleras kanku. Marta Calizaya Cortés, gracias, hermanos, por complacer mi alabanza. Chayqa kusisqa uyarikun takirqusqaykichejta pay mañakamusqanta takirqusqankichej. Marta Calizaya Cortés, los que cantan es alabanzas, virtud hay en él. Eso, quiero la letra en quechua, por favor. Virtud en él. Ya, thallanqanku qhichwaman takichimusunchis qhipanpi chaychu. Lucrecia Cusipuma, payqa aylluy kashan. Saluditos, tío Calixto, a mi tía también. Dios te bendiga, tío. Muchas gracias a tu tía, le vamos a hacer presente. Fausto Mamani Flores, muchas felicidades a todos los hermanos de la iglesia Filadelfia Cobol, de parte del pastor Fausto Mamani. Hermano Fausto, Napaykurin, iglesia Filadelfia, jaqay Cobol, chaychaqampi. Lucrecia Cusipuma, tío, saludos desde Buenos Aires. Buenos Aires, llajtapi pay kashan. Fausto Mamani Flores, muchas bendiciones. Saludos a su esposa, Pastor Calixto. Aquí, saludos, doña Macedonia. Puriykushan, payqa ancha ocupasqa. Gracias, gracias, nirimun cocinaman chinkaykushan. Imachus. Elizabeth, Elizabeth Chincha, maypi chinkapurqanki, pasaqpi mana yaykumunkichu. Elizabeth, pachi niyku noqaykuwan ujcharikusqaykimanta. Buenas noches, hermano Calixto, saludos desde Argentina, Tucumán, Lules. Arí, Lulesmanta kajkunaqa noqaykuwanpuni. Carlos Copa, chaymanta hermana Carmen, napaykurimuyku jaqay Lules, iglesia Lulesman. Bendiciones. Muchas gracias, hermana Elizabeth. Toropalca Potosí, saludos a todas las mamás. Payqa Toropalca jap'imanta. Marcelina Flores, muchos saludos. Bandera Argentina, banderata churaykurimusqa. Lucrecia Cusipuma, tío, saludos desde Florencio Varela. Soy Lucrecia, gracias. Juan Mamani también está con nosotros. Todos esos saludos. Muchas gracias. Ahora, Ñawpa pone ari hermanay, chay hermano manay no yachanish mayqantas takinyakunanqa. Mancha ishkata pone apakamusqanki ari. Ari. Bueno, noqapis uj ratituta napaykurisaj tukuy ajay Potosí llaqtapi tiyashanku, cuñados, cuñadas. Bueno, napaykuni sapawninkuta, cuñado Samuel Flores Mendoza, Limber, paykunapis ñacha felicitaykukuña espositankuta ahí, cuñada Sonia, chantapis Lourdes, tal vez paykuna ahí, rikumusqallanku kay audio eventos, ¿no? Bueno, chantapis napaykuni ajay iglesia Betel Potosí. Bueno, chantapis hermano Fausto, esposita muchas felicidades hermana Eva. Bueno, paykunama ima tukuy uyarimuqkunama. Muchas felicidades mamás. Bueno, Aylluyki Potosí llaqtapipunichu kashanku iglesia Betelpi. Ah, chaypi kashan. Potosí llaqtapi kashan. Kusikuni. Llaqta masicha Ari. Chantapis Ayupayamantacha kanku nisharqa. Chantapis mamitayman ichapis payqa niraj Tata Diospaqta wawanchuy niraj yanñinpichu a veces llaki noqapaq paymanpis napaykuni hatun abrazos paypaq chantapis anchata munakuni payta pay sumaq mama k'acha mama chantapis ashkhata uywawayku payqa. Amén. Gracias al Tukuy familia ima hay Potosí ladopi Betanzos nisqa chaypi tiyanku paykunaqa. Bueno, ajina nispa noqayku kaypi yupaychayasaqupuni. Dios tatayku yachachawayku. Sí, sí. Manchay k'achitupuni ari yupaychaykunas hermanay, pucha. Qhipakullawajña. Ari, kunantaq ari, ashkaraqchu tiyapusqunkichis? Ujsitullapiwan ña nin, chaywanpis tukuy imapis yapitayajpuni, ujchapis ujsitutawan yapaykurinkichej. Chayta nispa napaykuykuna kashan, noqapis napaykuriyta munashani. Kashan uj grupo Iglesia Lambertuche, Buenos Aires, Escobar cheqamanta, jaqay conferencia Huaycayapi, hermano Israel, imaynataq rishasunkichej, kayman chamunaykichej karqa qhipan semanata hamuqtiykichejqa wakichisunmanchari, qankunapis kaynejta lluqsirinaykichejpaq. Napaykurimuyku hermano Elías Nina, qhari warmita, hermana, ay, sutisninqa qunqarani, grupo de Escobar, ya, Israel Mamani, pay kashan chaypi takiq, payta napaykurini, chaymanta qunqashallanitaq, Buenos Aires llaqtapi kashan, kay waynuchukunaqa wawasniy hina kanku, Elías Mamani Yanaje, Eliseo Zoraide Porco, napaykurimuyki qhari warmita, Eliseo mamitaykita tukuyniykichejta, kaypi don Andrés acordeonta tocarishan, chaytachina apakapunki, mana allinta wajta tariykuchu, acordeonman hamullanqataq hermano Andrés Eliseo wakichishanki, hermano Andrés, ari paymanta aparqa chayllamanpuni kunan hamullanqataq nin. Chayta nispa yuyarichisun instrumentosmanta parlaspa hermana Alicia Aquino, Instrumentos Alegría, pay ruwaykushanku kay guitarrakunata ima, paymanta atiwajchej rantirikuyta, pay yanaparishawayku kay audio eventos chaynejta lluqsinanpaq, chanta payta riqsirichimushayku. Chaykunata nispa riykullasunpuni ñawpaqman kachaykuy mayqin takiyninkutaq kashan. Kashan ari, iremos todos, nispa nin. Chaychu kanqa. Cuando venga de los cielos el Señor. Cuando venga de los cielos. Ya. Ñawpaqman hermanay. Cuando venga de los cielos el Señor, este es Bonita alabanza, hermana, pero yo no te voy a dejar que te vayas porque están pidiendo alabanzas. ¿No ve, hermano Calixto? No es que nosotros no queremos, sino que allá... El público. Tal vez chay cambie. Jajaypi nimushanku, quiero alabanza que se, di, que se dice que Jerusalén, qué bonita, Qué bonita eres. Desde Buenos Aires están pidiendo. Así que Ya. toca complacer nomás. Mamasinampi cambiaykusunchis hermana, uyarimushankichu ña. Ari. Yacharpapunichu. Hermana Lucrecia Kusipuma mañakamushan chayta, sonqo juntasqa kananpaq kachaykuychik pacha. Kachaykuychis ari. Songo juntasqa kananpa, Argentina kamachayananpa. Chanta riqsisqas kankichis. Tukuy Chayqa chayqa walej pachari hermana. Aymaratapis yachasqanki. Ari Noqata. tumpa yacharparisqani kay esposo aymaramanta chanta pasarparipuwan uchikitanta. Ari. Sumaq pacha. Pero mana chayllachu, haqaypi wajta qhawarishallani. Ari noqapis imanasunta hermano Calixto. Imanintaj? Aunque un ejército acampe contra mí. Por Yo favor. creo que sí se puede eso. Complazcamos hasta para nuestra hermana Elizabeth Chincha, dice. La gente pide pues coritos, hermanas. Así que dale todos tus coritos. Estaban mensajes kashamanchu. Chayllañachá, kajpis kashanchá, pero qhipanpi ñawirisun. Ya. Aunque un ejército acampe contra mí, acampe contra mí, no temerá mi corazón. Aunque un ejército acampe contra mí, acampe contra mí, no temerá mi corazón. Aunque contra mí se levanten guerras, yo estaré confiado en mi Salvador. Aunque contra mí se levanten guerras, yo estaré confiado en mi Salvador. ¿De quién temeré? ¿De quién temeré? Jehová es la fortaleza de mi vida. ¿De quién temeré? ¿De quién temeré? Jehová es la fortaleza de mi vida. Que un ejército acampe contra mí, acampe contra mí. Programa quechua. No temerá mi corazón, aunque un ejército acampe contra mí, acampe contra mí, no temerá mi corazón. Aunque contra mí se levanten guerras, yo estaré confiado en mi Salvador. Aunque contra mí se levanten guerras, yo estaré confiado en mi Salvador. En temeré, de quien temeré, Jehová es la fortaleza de mi vida. De quien temeré, de quien temeré, Jehová es la fortaleza de mi vida. Achkhatapuni y ujtawan mayk'ajchus mink'arejtiyku hamullankichis chaychu kayllapi tukukapun qankunawan chaywanpis karqaraj achkhata pachiniyku chayta nispa. Qhepan kutikama kachun, Señorllawan. Gracias, hermanos. Waj kutikama. Chayta nispa jaqaypi qhawasharqani, señor operador, en las pantallas, ¿quién habla? ¿Quién? Parece que hay un anuncio. Ajá. Programa Quechua Sumajhuillay. Buenas noches, programa Audieventos, enlazados con programa Quechua. Saludos desde Buenos Aires. Felicidades a todas las madres. Programa Quechuata purichishan jaqay Buenos Aires hap'iypi Sumajhuillay. Hermana Dora Cruz, imaynalla walejllachu, napaykurimuyku qhari warmita. Pachi niyku noqaykuwan t'inkisqa kuskamanta kay wakichiyta qallirisqanchejta tukuy Argentina suyupi hinallataq kay Brasil, Chile, Perumanta pacha ima yaykurimurqanku. Kusikuyku hermana Dora Cruz, napaykurimuyku qantapis, pachi niyku ujtawanpis kay programata qan watijmanta wajkunawan ujcharikusqa t'inkiykusqaykimanta. Chayta nispa kunanqa riykullasunpuni ñawpajman, kunan ima wakichiytaq kashan. Ari, pachinina hermana Doris. Ari, Doris paypis, paywan primero qallarirqani, ari. Ah, claro pues, qan Dorawan llank'arqanki, ah. Ari. Chanta nimushawara, ama qonqawankichu, nishawara, chaytata nisharqayki ñaqa, eh? Ari, Ari, ari. Argentinamanta pichá watukamushawanchej, nispa. Willanawayki karqa, Dora, pero chaywanpis mana qonqanchejrajchu, Ari. allin horasraj kashan, pachininchej. Chaymanta kashallantaj Norma Castillo. Muy buenas noches, hermano Calixto, bendiciones, saludos a todas las mamás, especialmente para mi mamá, Dionisia Visa Pacheco de Vilca, que se encuentra en La Rioja, Argentina. Wow. Chayqa napaykuninta chayachimun, hermana Norma Castillo. Maman, ima sutin kasqa? Dionisia Visa Pacheco de Pacheco de Vilca. La Rioja, chaychiqampi, hermana Dionisia, uyarimushankichu, wawayki Norma Castillo napaykuyninta chayachimusunki, Buenos Aires llaqtamanta pacha. Florencio Varela, chaychiqampi kashan wawayki, napaykuyninta chayachimusunki, hap'iqay, hermana Dionisia, wawayki may munakuywan napaykuninta chayarichimusunki. Ari, Ari. chaykuna qhepa qhepitata yaykumushankuraj. Ajá. Ajina kajtenqa, grupo niyapis wakiykuchikapushankuña ripunankupaj. Dios- Imapis tukukuyniyoj, ari. Ah, tukuy imapis qallariyniyoj, tukuy imapis tukukuyniyoj. Ajinapuni Chayta nispa kashan. kunanqa mama Macedonia, payñataq wakiykuchikushanqa, ajinamanta ima phaniñachus kashan ari, mana yachanichu. 9:35. 9:35, Argentinapiqa 10:35 ña. Y Perú suyupiri 8:35 llaraj. Ah. Ajina, mana ujrichu horasqa kashan, ichari? Ari. Chayta nispa riykusunchik kunanqa, wakichiykuna kanqa qhepanpi, chaykunamanta willarisun, pikuna yanaparushanchej chaykunata, hermananchej Aurora, jaqay Potosí hap'imanta yanaparimuwanchej kay Audi eventos lluqsinanpaj, chayllata yuyarikuni, ichapis qhepanpi yuyarisunchej pikuna kashanku chaykunata. Imatataq qonqashanchej, wakinpi qonqarpa yachanchej. Ari, pues qonqanchis, pantallas rikuspaqa, takiykunas rikuspaqa, ripullan yuyayninchejmantaqa, Paykunawan ari. kuska sonqonchejta aysarin, Ajá. takiykurisikunchej, Ari. yuyarikunchej, jaqay ñawpa p'unchaykunapi takirqanku, chaykunata takirijta uyarispa. Ajá. Ancha kusiy. No. Chay yuyaywan kay wakichiy, ichari? Chay yuyaywanpuni ari runa masinchejta, waynuchus, sipakus, tukuyta kusipayanapaj ari chay sonqotusta, ichapis kunan diaqa manchay mamitaswan kashanku ari. Ari, hermana Gabrielapis chayman usqhayllata rirqapun, Paypis ratuta ripun, eh? ima kankastachus wakuykuchinku, imatachus mikhuykushanku iglesiakunapi, Ari. chaymanta yachay wasikunapi imasina kashan kay wakichiyqa. Allinta. Tukuypi ari mamakuna ancha hatunpaj qhawasqa kanku. Ari, ajina kashan kay ch'isipiqa. Tataspis hinallataq kananku ari, pero ari. Tatakunapajqa manalla chaykama noqa reclamakunipuni. Bueno, qhepanpi chayman parlasunchis tatakunaj p'unchaynin. Kunantaq ari pasasunchis, hermananchis Macedonia. Payñataq kusirichiwasunchis, paytaqa manchayta mask'anku. Suyashanku, suyashanku, Ari, payta suyanku. uyariqkuna ashkha kallankutaq. Chayta nispa niraj lluqsirqamshanchu, chay microfonosta allin ch'ariwaqchis. Saquen estos otros pedestales y un micrófono nomás pónganselo para ella. Mana qhichwata yachankuchu alchis ari, ajina kajtinqa Chaypis kallanta. chayta k'uchunchaykunanku kama. Pásenlo a este lado, los, a este lado, a este lado, a este lado, rinconen y allá al medio la... Ahí van a cantar. El otro más, el otro más, hay que dar espacio. No está enfocando todavía las cámaras. Paykunapis Ahora sí. ari yachakushanku ari chay hinamantapuni Tukuy yachakunchis. yachashanchik, tukuy yachashanchik. Ari. Y ese otro al medio tráiganselo, al medio, al medio. O, ah, vaya. Ajinata rishanku paykuna wakiykuchispa, niapis mama Macedonia noqanchikwaña kaypi kashan. Ya payqa sumaqta takin. Chantapis pistawan takin payqa. Ari, Chay aswan. imaynachus yuyaynin chay chika takiykunata yuyaynillanpi hap'in nichari. Y Bibliatapis kikintacha hap'illanta. Ari, chayta nispa kunan niachu wakisqaña cámaras. Noqanchikwan ñasina lluqsispa kashan. Lluqsishanchikñachu, manaraqchu. A ver, operadores. Pista niachu wakisqaña. Paypis ari, hermano Calix. Ari, ari. Chayqa, chayqa, pantallapi lluqsimunña. Chayqa lluqsiña, hermana Macedonia, paman sí. Buenas noches, hermanas. Ni pichu yarimuashankichis kaymanta ichanta hermanay Judith qanta ñawpaqta napaykuriyki y don Calixtotapis, ¿eh? Ari. Ari, hermanay Gabriela rirqapun mana pay compañerowanchischu. Ha. Ashkha kusisqapuni ñuqa kay día kashani qaynamanpacha ancha mikhuspa kaykuni. Batalla paykushawa. Ari, chanta paqarinpis manchaytapuni mikhurikamuni compadres niwan. Guay. Ari, yernaypaj papasosniwan mikhurikamuni. Y manchay kusiy ñuqapaj karqa chay. Chaymanta ñuqa kunan tukuy qankuna maypichu uyaririwashankichis. Hermanas ni Argentina, Brasil, may chika kuti chayta repetini, repetini, octavo, octavo, saludaykurimuwashankichis. Y muchas felicidades, madres queridas. Madres que llevan el evangelio, hermanas. Algunos no entienden quechua, pero les digo que sigan adelante como mamá llevando a los hijos. Es, criar a, no, a los hijos es muy costoso, hermanas, pero lleven con cuidado. Oh, esto les digo, muchas felicidades, mis queridas madres. También, en primer lugar, yo quisiera felicitarle a mi hermanita, que es una madre para mí. Ella vive en Huayracasa. Maypicha kashanki Cristina, manachu qanqa uyaririmuwashanki, wawasniyki willarisunqa, qan nuqapaq mamitay kanki, ichanta saludaykurimuyki, paqarin waqyarimuyki ma uyarimuwankichu. Hermanitay ñawpaqman riy, qanqa sanituña kashanki, mana unqusqachu kashanki. Y kusikushani kunan día. Chaymanta ñuqa wawasniyman napaykuriyllatataq munashani. Kuraj wawayman Praxi, ichanta kashan Magali, y chayman kashan Gaby, y último kaq kashan Mabel pay ripun, chikan kaypi yanapariwarqayku, ripun pay. Muchas felicidades, hijas. Siempre vayan cuidando a sus hijos y no renieguen harto, sino el hijo es como un hijo que quiere ir adelante en las cosas del Señor. Maggie, ¿dónde estás? Yo sé que tú como mamá estás yendo adelante y eso es lo que yo quiero. Y el Señor va a querer más llegar allá como profesional, como en el Señor, Maggie. También Gaby, y sigan adelante, y tu hermana menor ya va a llegar el regalo de Dios. Sigan adelante, hijas, cuidando a sus hijos. Nada más, y mi hermana María está aquí. Muchas felicidades, mi hermana María, es mi consuegra, y que ella también ahora está cuidando a un bebé que recién ha nacido. Muchas felicidades, hermana. A su hija Alejandra también le felicito. Muchas felicidades, Alejandra, doctora, que estás cuidando a un bebé. Un regalo de Dios ha venido de allá. Chaykaman hermana ñuqa saludarisqay mana ancha tawan parlaykusaqchu maypichus ñuqataqa ultimomanpuni churarpariwanku, Ari ñuqa ninipuni grupos takikuchu nini. Ñuqa ari paykuna takichunku atisqankuta nini. Ñuqaqa amapis takisaqchu nini. Entonces takiriypuni niwaqtinku takillanipuni. Ari kunan mamakunapaq takirqusaq hermanay un día más en las manos del Señor nispa. Adelante. más en las manos del Señor. Un día más en las manos del Señor. Un día más en las manos del Señor. Pasan días, pasan meses, pasan años, seguiré. Un día más en las manos del Señor. Pasan días, pasan meses, pasan años, seguiré. Un día más en las manos del Señor. La tristeza puede durar hasta el anochecer. Mas la alegría viene, viene, viene al amanecer. Mas la alegría viene, viene, viene al amanecer. Quiero despertar cantando, quiero despertar orando, quiero despertar cantando y alabando a mi Señor. Quiero despertar cantando y alabando a mi Señor. Mis queridas madres, mis queridas hermanas, si están tristes, alaben a Jehová. Si están alegres, también alaben a Jehová. Alabad a Jehová, porque Él es bueno, porque para siempre su misericordia. Clame y alabe a Jehová. Un día más, mis queridas madres, estamos en las manos del Señor. Seguiremos trabajando en la obra del Señor, llevando a nuestra familia por el camino del Señor. Nunca nos cansemos, mis queridas madres. Muchas felicidades en este día, mis queridas madres. Quiero despertar cantando, quiero despertar orando, quiero despertar cantando y alabando a mi Señor. Quiero despertar orando y alabando a mi Señor. Pachi, hermanas ni. Chaykunas apamunki. Ari hermanay takiriqa kashanpuni ñawpaq gruponchisqa kusilla takirqukunku, eh? Ari, pues mancha. As llakiykunasllata takirisaq kaypi. Anachus uyarimuqkunaman gustanqa, pero gustanan tiyan Tata Diospaq palabranqa, eh? Palabran kashallantaq chay takiypipis, hermanay. Apache, hermanay. Ajinamanta qunqarqushasqani hermanay Doriswan parlarikurqayku, t'inkirikamunki nirqani y qunqarparipusqani. Kay ruwanaswan ancha qunqani. Ari, hermana. Ancha disculpasta, ancha qhispichiyta mañarikuyki, hermanay Doris. Qunqarparisqani wawayta nirqani, wawaypis qunqarpallasqata. Waliq t'inkikamunki, hermanitay. Muchas felicidades, futura mamá, qampis kashanki kunanqa, hermanay. Y ñawpaqman riy, hermanay. La mujer sabia edifica su casa, niñi. Y la mujer virtuosa es corona de su marido, nin. Waqnin kaqta mana niymanchu, ancha ujinita chayqa, eh? Warmisqa, hermanitay kasqayku, ashkha ruwanas, tukuy profesionniyuq kasqayku. Kasqayku maestras, abogados, administradoras, may chikata contarima, ashkha kasqayku. Licenciadas nomás, hermana. Licenciada tukuy ima wasipi profesoras kayku yacharichiyku Ari, hermana. primer lugar, eh? Ajá. Y tukuy ima abogadapis kallaykutaq, Kallaykutaq. juezpis kallaykutaq demanda pasachiyku wawasta kay Phiñanakojtinku, eh? Ñoqaykullataj allinchayku. Tataqa trabajarimun ari, qolqe aparimun. Gracias niyku esposoykumanpis. Don Calisto noqata niwan wakin kutipi kayqa esposay qolqe kunanqa jallch'aykuy ari niwan. Chantá kasqanchis administradoras kasqayku. Ari hermanay Judith, qanpis chayman chayanki, mayk'ajchá administrashankiña, eh? Ari, aunque mana Manaraj, profesionaleschu. manaraj, manaraj, profesional, pitaj yanapawasun? Doris jina saqerpawasun. Ari hermanay Judith, chantá jaqay kutipi mañarikamushawarqa hermanoy Israel, maypichus kashanki mana yachanichu. Waykayapi kashan, waykayapi kashan. Waykayapi kashan niwan. Y qan mañarikamuwarqanki kay ujnin kutipi mañarikamuwarqanki chay casarakuymanta takirimuy hermanay, takirimuy niwarqanki. Pachis niyki hermanoy, kunan takirqapusqayki. Y chanta hermanay Soniapaj muchas felicidades hermanitay. Y qan k'achata wawasniykita apashallankitaj esposoyki yanaparikushan kay Señorpaj obrampi. Y gracias ninchis hermanay. Kunan qhari warmipaj takirqosaj paykunapaj. Maypichá jóvenes kashanku, maypichá recién casaditos, mana a veces kashankurajchu allinta chaykunapaj takirqosaj. Ripusaj, ripusaj nishanku, pero chaykunapaj kunan takirqosaj. Pachi, Ari, hermanay. hermanay. Ñawpajman kachun. Ñawpajman. Tata Dios kay pachapi ruwarqa qharita warmita kawsarikunankupaj. Dios tata qhari warmita ruwan kay pachapi kawsakunankupaj. Dios tata qhari warmita ruwan kay pachapi kawsakunankupaj. Chay kawsaytaj riqallarikurqa Adán Evawan huerto Edenpi. Paykunamantaj Dios bendecerqa kay jallp'apitaj kawsanankupaj. Iskaynitata Dios sukchaykorqa uj aychallajna kankichej nispa. Iskaynitata Dios sukchaykorqa uj aychallajna kankichej nispa. Qhariqa mana t'aqakunanta, warmipis mana saqakunanta. Diospaj churasqan mana pipis t'aqayatinmanchu. Dios tata kay pachapi ruwarqa qharita warmita. Chayrayku qhariqa tatanta mamanta saqinanta warmiwan ujchakunanta iskayninkutaj ujllaña kanqanku. Chayrayku tata Diospaj ajllasqantaqa ujchasqantaqa ama pipis t'aqachunchu nerqa. Ukutiñamin casarakuyqa manataj iskay kinsaqa kanchu. Ukutiñamin casarakuyqa manataj iskay kinsaqa kanchu. T'aqasqa runa casarakojtin Dios tataj kamachin t'aqakushan. Pipis jinata casarakojqa juchallatamin q'epirikushan. Hermanay, hermanoy, mana kanchu iskay kinsa casarakuyqa. Juchayoj rina casarakojqa juchallata q'epirikushan. Chayta niwanchej Tata Diospaj palabranpi. Maypachachus casaranki chay pacha hermanay chay takipusqayki. Chunka takipusqayki hermanay. Ari, chay takiy manchay Ari k'achitu. walishpuni kashallantaq qonqarqushallanitaq hermanay Aurora. Yuyariku, Maypichus yuyariku. pay kaypi yanapawashayku kay tukuy aparatoswan. Pay nin sonqoy churani ñuqa rantisaq nin. Ima faltashan niwan. Y pay rantirin. Hermanitay Aurora qan conferenciapi kashanki, pero qan watiqman qhawariyachanki kay audio eventota ashkhatapuni marq'ariykurikukamuyki kayman pacha. Aunque saludos apachimurqaykiña hermanitay, hermanay Aurora, ñawpaqman riy warmi hina hermanitay. Y kunan dianchis, hatun dianchis kashan hermanitay. Y chanta hermanomanpis saludaykuripuway. Ajinamanta hermanay, kunan takirqusaq qampaq kay takiyta. Tentaciones yachayman nini imaraykuchus ashkhas kaypi puriyku ni ima llakiyniyuq. Tentaciones Kay pachapiqa wasiy kanchu forasterolla purikuni mana llajtayuqchu kasqayrayku chayrayku runas chejniwanku. Uchikanta aguantaykunalla hermanitosniy tukuy llakiyta waqayta pruebasta ña ripusunña qori llaqtaman chaypi ni llaki ni waqay kanqa kusisqas kawsarikamusun. Wañuykamapis nerqa Señorqa qan fielmin kanki llank'ankita tukuy llakiyniykin qhipakunqa hanaq pachaman ripuptinchik yachasunchikmi ñak'ariymanta yachasunchikmi llakiymanta hermanay ama iskayrayaychu yachasunchikmi llakiymanta yachasunchikmi ñak'ariymanta yachasunchikmi. Chay. Pachi hermanay, kaykamallacha karinman tutallañataq kashan, eh? Noqapaqqa sapa kuti tuta tuta tutaña, eh, ripunapaq. Chunka phani kananpaq. Faltarqoshanraq. Chunka phani kananpaq iskay ch'ininillaña pisiykushan. 10 de la noche, 2 minutos más. Qanqa mana ripunkichu chanta qhipamanpuni churayku. Ripunanku chujkuna maykamaraqchus. Ari, ajina kashan chayta nispa kunan jaqaypi napaykuy tiyapuwanchej. Hermano Manuel Vega, saludos mi hermano, Dios les bendiga desde Ecuador. Ecuador suyumantapis noqanchejwan kashan hermanonchej Manuel Vega, Tata Dios saminchaykusuchun kusikuyku wajyarimuwasqaykumanta napaykurimuwasqaykumanta. Noqanchejwan kashan Nancy Velasco Díaz. Hola, buenas noches, Pastor Calisto, qué bendición es tu programa. Saludos para mi mamá, Crisma Díaz, que vive en Quillacollo, de aquí de Argentina. Pachinico, hermana Nancy, Napaykurimushasunki, hermana, imamin sutingasqa mamá pasta, hay que regresar. Cristina Díaz, Quillacollo, chaychiqampi pay tiyakusqa. Doña Cristina Díaz, wawayki Nancy Velasco Díaz, napaykurimusunki. Dios saminchaykusuchu. Elizabeth Chincha, muchas felicidades, hermana Macedonia, que Dios le siga bendiciendo grandemente su vida. Bendiciones, hermana Elizabeth Chincha, Napa y Camillosonquita. Adela Ibarra Flores, feliz día de la madre, hermana Macedonia. Maimunakuywan napaykuy ninkuta, qanta yuyarikamusunku, mana sapitaykichu kashanki. Norma Castillo, muchas felicidades, hermana Macedonia, gracias por tus consejos. Bendiciones. Ashka yuyarikamunku mamakunaj p'unchayninpi mama Macedoniata. Qhipampi Nancy Velasco Díaz, saludos para mi hermana Macedonia, feliz día de la madre. Ay, mama kaysina allin astawan tata kaymanta. Ari, chaykuna kashan chaywanpis qunqarqusqanchik huk napaykuyta mana. Mayqinman. Buenos Airesman, ah, Buenos Airesman. Ashka chaymanta. Qunqarpallawanchikta Brasilmanta ni huk chamuyaykumunkuchu. Ichari? Kunanri. Ya, qhispirichisunchis, ichapis mana atinkuchu. Mamakunawancha kashankuman. Ari. Chayta nispa napaykurimuyku hermano Sixto Quiroga, warmiyki Oliviachu, Olimpiachu sutin qunqarpani, tukuy wawasniykitawan hermano Sixto, napaykurimuyku ashkhatapuni, imaraykuchus qankunawan uqcharikurqanchis haqay uq watakunapi wawasniykita. Hermano Sixto, tukuy familiata napaykurimuykichej. Qhipampi hermana Máxima, imaynataq kakushanki, hermana Máxima Quiroga, tukuy familiata napaykurimuykichej. Benito Quiroga, hinallataq hermana Marcelina Chambi, paykuna kay Bolivia suyupi kasharqanku, q'ayachu minchachu ch'usaykuripunkichej Buenos Aires llaqtakama yuyani taripankichej kayta, Nicolás Bedia willasonqachej punichari, paykunaqa uqchakunku Iglesia La Ferrere. Ari, chay iglesiapi kashanku hermanosninchej, tukuy iglesia Ferrerepi kajkunata napaykurimuyku. Hinallataq qunqapushanchej hermanonchej Jaime Quispe, paypis qankunata qhawaykupuni nispa niwanchej, tukuy qhari warmita napaykurimuyku hermano Jaime Quispe, iglesia Florencio Varela kajkunata tukuy nillaykichejtapuni. Chayta nispa, kay p'unchaykunapi hina, killamantawan, killamantawan, wawqinchej Germán Orihuela, warmin, señoran Delmira, hermana Delmira, mana apellidonta yuyarqunichu, qankunawan uqcharikushanqa, hamushan kawsayninmanta doctorwan qhawarichikuq. Chayta nispa willarimuyku pay unqurayasqa kashan, mana chhikachu, pero chaywanpis haqaypi qhawarichikamunanpaq hamunqa Iglesia La Ferrere, yuyani chaypi qankunawan kuska karinqa. Chayta nispa willarimuyku, napaykurimuyku, oranachej hermanonchej Germán Orihuela, payqa Chaqui Bañosmanta. Chayta nispa napaykurini, junt'apuyku, qankunata napaykurimuspa, yuyarikuspa, kay chhika unaymanta parlarikuyta atirqanchej. Tata Dios saminchaykuchun qankunata. Chaylla karqa, qampaqta imapiwan kashan? Despedida. Despedida noqajta. Ari? Ari, tukuchiyman chayapunchis, ari, hermano Calixto. Puntual qallarirpanchis. Maychus phanillanpitaq tukuchipusunchik. Ajinallata. Ari, hermanay, ñuqa niriytapuni munasharqani instrumentos alegría. Y haqay kutipi ñuqa hermananchis riqsirirqani, isirirqani wasinman manchay k'achata bandolina rantiykamurqayku Argentinaman apaspa. Y qusaynin mana ñuqa punkullatapis tocay yachanichu ninkunan. Wawasniychá tocarenqanku, guitarratapis tocarishanku paykuna. Manchay k'achata runa masi ruwaykurishan, jamuriwajchis Argentinamanta, waj lugarmanta. Hermananchis Alicia Quino pay venderqo, noqaykulla niwayku payqa aparimonqa. Imayna clasetachus munanki, terceratachus, primeratachus, y ajllarqokunki. Bandolina kashan, charango kashan, guitarra kashan, bajopis kashan, eh? Ari, kashan. Bajopis kashan. Manchay k'achata sutisituntinta ruwarichishan pay. Y jamurichis qankuna ajllarikoj. Chantapis pay nin, apachiyta atiyman maymanchá, maymantachá mañamunku chayman nin. Paychá yachan imaynatachus. Ajinata willarimuyku, pachi niyku hermana Alicia, qampis kay wakichiyman yanaparikamusqaykimanta. Chayta nispa, imata Ari, kashan doña Marcela? hermanay Alicia, muchas felicidades qan hermano Freddy ripuña Señorpaj presencianman, qan sapitallayki kashanki. Manchay k'achata perro ruwarichishanki, wawas ruwarishanku manchayta. Y chanta ñoqayku kayman pacha nirishayku, hermanay, kay uj takiwan ñoqa qanta sonqocharisqayki, hermanitay. Día de la Madre, muchas felicidades, hermanay Ali, hermanay Alicia. Alicia. Ñoqa kaypi wajcha purishan. El que sigue. Ñoqa kaypi wajcha purishan, Dios tatay qanlla k'anchaykuwarqanki. Ñoqa kaypi wajcha purishan, Dios tatay qanlla k'anchaykuwanki. Kaypi wajcha purishan, Dios tatay qanlla k'anchaykuwanki. Almaypaj kawsaykunaqa maymanta kunan Cristo mana chimpayman chayqa. Almaypaj kawsaykunaqa maymanta kunan Cristo mana chimpayman chayqa. Sumaq yuyaypitaq kawsachiway k'anchay ñanllata purikunaypaq. Sumaq yuyaypitaq kawsachiway k'anchay ñanllata purikunaypaq. Almaypaq kawsayniyqa maymanta kunan rin Cristo mana chimpayman chayqa. Almaypaq kawsayniyqa maymanta kunan rin Cristo mana chimpayman chayqa. Diosllapi almayqa suyan, salvacionniyqa paymanta hamun, payqa almayta sayachin, sutinta hatunta apanaypaq. Munasqa Dios tatay chimpamuy, hap'ikapuway makisniyki. Munasqa Dios tatay chimpamuy, hap'ikapuway makisniyki. Almaypaj kawsayniyqa maymanta kunan Cristo mana chimpayman chayqa. Almaypaj kawsayniyqa maymanta kunan Cristo mana chimpayman chayqa. Pachi hermanasniy kaykamalla karqa, waj kuti takiykurishallasuntaj. Ari mañakamuwarqanku jaqay kutipi, chayqa hermanitosniy complaceykichis. May chhika takiytataj takirparini. Pachi hermanay, kunantaj ari qanpuni sumajta tukuychaykunki. Ari ñoqapuni tukuychaykunay kashan, uj kuti mañarimuwanku manchayta mana Operadores, kaypiña kunan nirin, sumaj aysasqaña kashan operador. Chaykamalla kachun, hermanitos, ni maymantacha qhawarimushankichis Brasil, Argentina, Estados Unidos, pachiniykichis. Y muchas felicidades, mis queridas madres. Sigan adelante con la obra que están haciendo para el Señor. Hasta luego, hermanitas ni. Waj kutikama kachun, hermanay, waj kutikama. Bueno, llegamos a la conclusión. Llegamos a la despedida. No me gustaría despedirme porque hay hartos hermanos, pero ¿qué En la podemos? siguiente, en el siguiente. En la siguiente. Tenemos todavía. Bueno, oren para nosotros para que sigamos adelante, para los Así operadores. es. Ajinatanispa tukuchipusunchej. Diosllawan qhepan kutikama, qori t'ipanawan t'ipaykapusun. Muy buenas noches. Dios los bendiga y feliz Día de la Madre. Hasta otro día.